Yawqha nav dawqcawq puq ma. Ngaq tsawrmyanr burlan mayeu. Ngar yaerbof nyiq kof tiqkof dzawrluf ma. Ngar iqnan ngaq-euq daefzir hawr nae ngaq pyaq yawqjir-eu daefzir nae Miqyaer bosav naeqlaf gar nae kamq lar ma. Ngar dzeurlaf ngae, smr kof oeq kof teu kaq lawr nargawr jav-anr ya lafkhoer ngar, ngaq pyaq irkanr bae maqghofler nya. Ngaq pyaq irkanr nar parmar meuq jav mirnae maqghofler nyani, heugar taiq meuq yajawr ma lawq. Taiq meuq yajawr ngae tiqjawr Miqyaer saqlaq saqma ha bae ngaq aryuif ha bae ghoer nae lawr, jawrduq jawryar bifnaeq laf-eu uqtaf, ngaq bae ngeur baq lawq mr-aq teulof dawqlanq naeq mae arlawq. Khoernav maqsher ngar ช่วงปิดเทอม ngae, ปิดเทอม ya ngae heugar ya ghofler ngae tiqjawr, ngaq pyaq yawqjir yamawr ler ma arlawq. Ngaq pyaq yawqjir bae yamawr ler ngae tiqjawr ngaq-anr laqkhaq yawcaer nya. Aqjeq mirnae nar, ngaq da ngaqma ha jawrsar dov lafkhoer nuisar of lafkhoer aqyawf ha laqkhaq caer nga laer yamawr-eu mae arlawq. Khoertav maqngeur ngaq pyaq smrmuiq teunar maqmuiq khawf, dzaqdaev dawrdaev luf ni Miqyaer bosav nmr nga laer mawrlar nya. Khoernav taef maqngeur ngar yaerbof tiqdeuv yur nae aqyuif nyir bae ghaq bifnaeq mawf mya lawq. Jaceuq deuvma 23 deuv 1 aertaq-euq, Yaqwe Miqyaer ngaq-euq yawbo lof-aer bosav luf-eu mae. Ngar tiqjeq maqnymr. Teulof durni aqdui ha aqjeq aryamq-anr bae jawr maqkaq Miqyaer-aq, aqdui ha Miqyaer-aq aqdui ha bae maqbosav ni maqbyaerdzae nmr nga laer ghaq bifnaeq mawf mya. Teunav maqsher heugar jawr nae hawqluf tsawrhaq maqkaq, irkanr jawr nae hawqluf tsawrhaq maqkaq yaerbof dzawle-awq laer khawf kur shawq mawf mya. Guiqlanq ma.